Kardom don marlitum. Si pini lethot ta ilitum kachethan ponji khei throk atum aphan ST kipiji pu aphuthak lo. Athe pi apot ma pulo tangte labangso aphuthak pen ajok penang an lam abang ke chepangjarlo. Ron le chethurthe pusitame lam abang ke chepangjarlo. Athe non abang ke ilitum thekponlong social media along sitame lahin lahin kachington. Lapen ke lahin lahin kachether kachehap pen si plengsetlo. Je nangtum ko-anlo nangtum ta sa chuti kia khai atum sitame, ma nangtum sitame Boro atum sitame ko-anlo, ko-an bak atumlo pu lapuson si non abang ke lam kachepangjarlo. Ko-an bak lo, chelangdet nang, chedandut ta nangtum nanghai un-e pu atum saidetlo non ke lahin lahin sitame netum aphan Adivasi atum aphan ta komchot tong nai tin ma pu. Lapen lapuson thakthak si hapu Boro atum sitame, lapen kaprek kaprek atum sitame lapuson si social media along mai non abang ke lam chepangjar phun khangjanglo. Lasi itum langdamlo pulotangte ladak ke komatsi chokchelo pulo tangte dak ke politics ajat along sitame vote bank lapen politics pathu-idet apot. Ilitum thekponlongji kedamtang aningkan sitame Manipur along kopi apotsi dak suluk sodaklo pulo tangte, haladak suluk sodak ron kachethur iplut lapen ke apharo pharo monit apran kedam sitame labangso ST ajoine penlo. Athe pi apot ma pulo tangte haladak sitame, haladak inglong aso kedo, kaprek akhei atum an ke hadak ke ST lo. Lapen ke main la plain along kedo Meitei atum an abang ke, Meitei atum an abang ke, latum abang ke pine lo, latum abang ke plain penak lo. Amatsi alangtum sitame non abang ke ST kachehang, ST chehanglo, lapen ST kipipo pu ajoine si hadak sitame hur chodutlo, lapen ke ron chethur iplutlo, pini arni an sitame ingsam thekthe, hangrap jolo. Lasi lake komatlo pulo tangte, kechokche kelangdamlo pulotangte politics. Lasi haladak ason thakthak si amik kepathur plumi aphan si kekher ma pusi neli matha. Athe haladak sitame alangtum theklong-elo. Hadak tame labangso ajoine si, so decision ke-en kechokche ajoine si, suluk sodaklo, hangrap jolo, kebi kethi apran damnanglo, ahem arit nahoklo, suri phlikep phokep atum ke ahem arit sitame che-o nanglo. Lapen apran kedam atum sitame dopiklo, osomar kebi kethi pen chenglok lalo. Lasi non abang ke ilitum abang ke kopilo ma pulotangte matha meme abang ke, la non khei throk atum aphan ST kipiji. Athe latum ke non lakha damlo pulotangte crore 2, kuti 2 do aphai. La aphai la anchot ta kalilang, non it alangli pulo je itum Himanta Biswa Sarma Assam CM pen pulo je ST non kedotang ST, STH lapen ke STP do latum aphan ke thangnat effect phe pusi pu. Latum aphan thangnat effect phe pusi pu. Latum a-rights chedovetji pusi pu. Lasi latum aphan abang ke non kipiji sitame lasi STV, mane Scheduled Tribe Valleys. Alangtum aphan ke thoi ajo kedo atum aphan Valleys pusi pupo. Jo lapuson si non abang ke amen pa-ongpo. Lasi non abang ke ST sitame STH, STP lapen STV an dokoklo. Mo ke kopi pi a-ST tong nang dopo ne, mo ke ST ta mo itum social media along penang doi pu theklong. ST general ta nangdokok atheklo pusi pu. Lalo, lasi ilitum langdam me, ST pu ke ilitum dak Assam along si H, P, V pu nangthakrai chot. Itum central level along kelangdamlo pulotangte ST tangte ST. Hadak H avelo, P avelo, V avelo. Kadokave ta isinat. Lalo isi itum kamathadam nangji, keparsik nangji abang ke. Lapen ke la anchot ta kalilang. Lapu khei angbong ron kachethuri khei, isi akhei pen akaprek akhei angbong ron kachethuri angring dochot anchot ta kalilang, dojot anchot ta kalilang. Itum thekponlongji Assam CM statement itum thekponlongji. Je ladak ke kadokave aphan aning padokpet ke-un-elo, aning kedok atum dopo, dokde atum dokde dopo pusi pu. Lasi itum ke dak ke democratic country pusi kadokave aphan ma ke itum ke aning pangsamplangji pu abang ke chetorok pu pu. Lasi tar mane kipi abang ke pivekpo alamthe abang ke. Lalo, la anchot ta kalilang, ilitum hapu langdamlo pulotangte RSS atum abang nangcheplangthu. RSS non malom viral pi khangjanglo. Janjati Dharna Sanskriti Suraksha pu neli kedamtang arni sitame thanponlo. Alangtum abang ke khei isivet angbong si corona pachethurthuji pu. Mane khei isivet angbong si. Mane dak akaprek adhorom jongsi rimdunlo pulotangte ST pilonglelo pusitame nangklangsetlang. Ilitum Karbi along an sitame nangklanglo, itum thekponlonglo ke neli atum ya sitame thanponlo. Karbi atum angbong pen sitame je dhorom kaprek jongsi rimdunlo pulotangte ST chetoklonglelo pu alam nangklang. Jo lapu. Mane hala khei khei angbong, bang akhei pen kaprek akhei pen, isi akhei pen isi akhei ron pachethuri pu chot ta kalilang. Khei isivet angbong sitame ron kapachethuri abidi abang ke nangklemthulang jo. Mane non malom ke ajat ason sitame politics lapen vote bank si klem ijaplo. Non sitame la-an atum aphan ko-an e kuti 2 a-population atum aphan jongsi ST pilo pulotangte aning chingsampo, election abang ke hai phote non election nanglebomlo. Lalo isi abang ke. Lapen ke ilitum thekponlongji non hejong Bihar along sitame election do-erlo, legislative assembly election. Lapen ke hadak kehai atum dopik lasi. La-an angbong pen ke viral nai inut do, kopilo ma pulotangte lake Vibha Devi pusi pu, MLA. Lasi Vibha Devi alang ke JDU pensi thurdunlo lapen ke haidundetlo. Haidundetlo, non oath taking ahut viral pik hangyanglo, kopi pulo pulote kaporhi an sitame thekthedetlo. Amek langding pen kaporhi an sitame thekthedetlo. Lasi penang an atum chethanlo, alangli ke kacharli masi ave pusi pu, illiterate pusi pu. Lasi pini arni ilitum thekponlongji. Kacharli kedo kedo atum ke, kacharli kave andar si dolaplo. Athe pi pulo pulote kacharli kave kave atum aphansi non abang ke election pathurpo pahaipo, pi pulo pulote democratic country pu masi, democratic country along ke monit aphusi kalakha. Apotsi komane laphan kekroi abang do-o, tangka do-o abang aphan abang ke lahansi pathurpo, pahaipo, lalo det kepachariji. Non sitame lapusonlo, Vibha Devi alangli sitame batai hinilo pusi pu, MLA alangli kehai. Sitame alangli kaporhi pu masi thekthepin khayang, nanglitum asapso a video clip sitame la nanglitum langpontha, oath taking video. ये हूँ संविधान के प्रति सच्ची, बोलिए ना, श्रद्धा दूंगी। हाँ। श्रीमती विभा देवी। मैं विभा देवी, मैं विधानसभा के सदस्य निर्वाचित हुई हूँ। मैं ईश्वर से शपथ लेती हूँ, मैं ईश्वर का विधि द्वारा स्थापित करती हूँ, हुई हूँ। संविधान के प्रति सच्ची, बोलिए ना, श्रद्धा दूंगी। हाँ, संविधान के अखंड रखूंगी। मैं जिस पद को निर्वहन करती हूँ, करने वाली हूँ, उसके कर्तव्य का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगी। धन्यवाद। Nanglitum la theklonglo ke dei a video sitame. Lahenlo, lasi non ke ilitum a Prime Minister pen amatsi chengloklo, lapen kaprek kaprek dopiklo, lasi lapuson thakthak si non ke mane, hala komane kethek ser kecharli kedo abangphu aphanlo pulote papu puji. Lapen kecharli avedet abangphu aphanlo pulo tangte alangliphan ke Viswa Guru pupo. Lasi non ilitum adet lasonsi nangplangbomlo, a future kopi tong manpone, lasi ilitum kaike sitame bang kethek ser kethek ser doi kai sitame puer. Lahenlo, lasi pini arni ilitum monit atum kopi tong kamathalone chinedetlo. Sitame ilitum Bharat along abang ke non ke lahai khei khei alam, caste alam lapen ke dhorom alam pensi non abang ke teron chithurbomlo, election pathuibomlo, amut api alam abang ke. La-ansi neli ington-ikpo, kardom.